April kha ni 2 ni Kawlgam thuthang tawm gensuk leuleu ni leh. April kha ni 2 ni Kawlgam bup SAC a si vekpi a kiciaptehna ah 58 si hi ci-in kitheikhia in, PDF kipawlkhawmte lam pan nih si hi ci hi. Kachin Pyine Mumei myone sungah Luaije myo gei-a galkap ungtatte sakhanpi khat Singlong Byuha cih uh pen KIA tenah tuni zingsang lamin a vekin a la zo in thau le van honpi khat kingah in mawtawpi tawh vial tampi tak pua hi ci-in KIA ten a genna nei hi. March kha 27 ni panin Panmaw le Luaije kikala galkap ungtatte sakhante pen KIA i makaihna tawh nasia takin a do uh hi in, April kha ni 1 ni zingsang lam nai 7 in Singlong Byuha galkap ungtatte sakhanpi khat pen a la zo ta uh ahi hi ci hi. Hih Singlong Tawng Byuha ah pen vanleng kuanna leng om in ah thau tampi tak om hi ci hi. Thaupi zong a gol tampi tak om in ah zani a kipan tuni dong a vante pen puakna nei thapai lai uh hi ci-in zong genna nei uh hi. Banmaw le Luaije kikal Luaije myo sungah galkap ungtatte sakhan khat zong om nawn loin KIA te makaihna tawh a vekin a ki-uk zo ta ahi hi ci hi. March kha ni 7 ni panin tuni ciang dong galkap ungtatte sakhante pen KIA in ah 61 bang a la zo ta ahi hi ci-in zong suahsakna neikhia uh hi. Magway tai Saihphiu myone sung Saihphiu le Pauh lampi tunga galkap ungtatte mai tawh a kihihkhakna hangin tampi tak liam hi ci-in ISP ten a genna nei hi. March kha 28 ni Saihphiu a om galkap ungtatte a pusuahna panin PDF kipawlkhawm ten a lampi tung pan mai nasia takin a puakkhamsak hi ci hi. Hih mai kipuakkhamsakna hangin galkap ungtatte a sia liam tampi tak om hi ci hi. A kician lian in a kithei nai lo hi ci-in NSP ten a genna nei uh hi. April kha ni 1 ni nitak lam nai 9 le lang pawl in ah Mongzua myone Tawngmet lama om ahi tua Pyusawthi panin ah galkap ungtatte le Pyusawthite PDF te pen phoih thum kisuah in thauneu tawh nasia takin a kapna hangin Pyusawthite le galkap ungtatte pen awtna aw tampi kiza in Pyusawthi le galkap ungtatte nih si hi ci hi. Magway tai Myay myone sung galkap ungtatte galmai nawt in a paina nih veina in ah galkap ungtatte nih si hi ci-in Myay Kapa ten a genna nei hi. April kha ni 1 ni nitak lam nai 4 le lang pawl in Myay myo lama tai nih kigamlatna mun Sanmuh panin a hong paikhia galkap ungtatte pen PDF kipawlkhawm ten ah bomtang tawh a kapna hangin galkap ungtatte khat si hi ci hi. Li in a nasia takin a liamna ngah uh hi ci-in genna nei uh hi. A kapna uh hangin galkap ungtatte in nitak lam nai 9 khit panin thaupi lotna kiza hi ci-in Myay Pakapa ten a genna nei hi. April kha ni 2 ni nitak lam nai 8 le lang pawl in, April kha ni 2 ni zingsang lam nai 8 le lang pawl in Myay myone Tayit khua Pyusawthi panin a hong paikhia galkap ungtat palikte a kipan galkapte tawh paikhiatna hangin PDF kipawlkhawm ten minute 10 sung kapna nei in Pyusawthite lam pan khat si hi in guk in a liamna ngah uh hi ci hi. Kachin Pyine Myohati myone sung Tegeng Ngenawng ah KNLA le PDF kipawlkhawm ten ah Khamaya 355 te omna pen la zo kik hi ci hi. Galhuh ding in ah a pai galkap ungtatte pen lamkal pan kingak simin a kikapna a kihangin mi 20 si hi ci-in genna nei in thau zong honpi khat kingah hi ci hi. March kha 15 ni panin ah 20 ni kikal sung Kachin Pyine KNU Tanma gukte ukna nuai-ah Tegeng Ngenawng Khamaya 355 te phual pen a kila zo kik ta ahi hi ci hi. Galkap ungtatte lam panin ah taizin li kigawm in ah galhuh dingin a paina panin KNLA le PDF kipawlkhawm ten ah kapna uh hangin mi 15 si in tampi takin a liamna ngah hi ci hi. Kido kikapna sungah KNLA PDF kipawlkhawmte lam pan mi liamna ngah in khat ahih leh pen gam le lei a dingin a nuntakna piakhia hi ci hi. Sel le Kawlgam gei a Kachin Pyine Mumei myone sung Luaize myo kim a tuni KIA te in ah a vekin ah a la zo ta uh ahi hi. March kha 29 ni panin Luaize myo kim teng pen khak cim in ah a teng nai lo hangin a myo kim teng pen a um cih khin uh ahi hi ci-in zong genna nei in, zingsang lam a Luaize Lianmen PDF kipawlkhawm te in ah sensuahna nei uh hi ci hi. Luaize myo ahih leh pen tu in a vekin ah a kila zo ta ahi hi ci hi. Luaize myo pen KIA in ah amah i makaihna tawh myo sung khempeuh pen sensuahna nei uh hi ci hi. Pakhutai Okphu myone sung galkap gungtatte i thu kizakna ahi Kebe cu a kici Kebe khau pen ki-attat hi ci hi. Galkap gungtatte in ah galmai nawt a paina panin a kikapna hangin mi 10 si hi ci Tayawati Khazai PDF te in a genna nei hi. April kha ni 1 ni-in nitaklam 11 pawl in ah Okphu myone Hottayet khua lam a om galkap gungtatte pen amau i kithuzakna Kebe khau a kici pen peuhciap hoihte in ah attatsak uh ahi hi ci hi. April kha ni 2 ni-in ah zong zingsang lam nai 9 pawl in kisuksiatsak ahi kizopna Kebe khau pen a bawl kik dingin ah hong pai hi. Khamaya 6-te le mimal 20-te pen a paikhiatna uh panin Thanpeng kong khua gei ah PDF kipawlkhawmte in ah mai nasiatakin sawm vei puakkhamsak hi ci hi. Hih a kipuakkhamsakna hangin galkap gungtatte guk si in sagih in ah nasiatakin liamna ngah in, cina pua mawtaw thum zong pai hi ci-in genna nei hi. Liam a baite sung panin mi li sih beh lai hi ci-in zong genduahna nei uh hi. Magui Tazi Zacu myone a Khalaya 258-te i omna pen galkapte in ah galkap mawtaw ahi lo mawtaw tawh pen a zuihna uh panin kikap in thum si in thau nih kingah kha hi ci hi. April kha ni 2 ni zingsang lam 11 le lang pawl in Zacu myone sung a Khalaya 258-te kiang panin ah inn mawtawte tawh hong paikhia ahi galkap gungtatte pen Zacu a lutna lamah PDF kipawlkhawmte in ngak in a kapna hangin mi thum si in nih in a liamna ngah uh ahi hi ci-in a cian lai galkapte ahih leh taimang hi ci hi. Hih kapna sungah thau pawlkhat kingah kha hi ci-in zong genna nei uh hi. April kha ni 2 ni Kawlgam sung thuthang i gen ding tua zah in cin, mailam ah zong zom toto lai ni la, thangpi mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.